ni na zay no. A di ga hẽ, waybora na kar, a na gaaray, a na kuso ta a ga. Sohõ waybora te mande? Hawru neerako. Sohõ susubay a ga nga taabuley hanse, a ma kande nga taasey, a ma bare, a ma ne kuso se, surundu. Mate no kuso ga te? A me fo, a ga soobay ga neera, a sintin ga te nooru. Kulu Isufu haya, a sintin ga wasa a se. A koy waybora do ce fo a m'a no a wanji. Ce hinka a wanji. Sorro hinzanta ne, to, hala ay hino ay ma du hay fo, kulu ay si a no ni se. Sohõ hino a koy a windi, a windi, a windi, a windi. Mande? Waraŋ ga bay ifo no a kumna? Barzu. Barzu kuuku fo no a kumna. Kulu a di barzo. A ne, wane wo, est-ce que manti wo kaŋ i ga boro soote nd'a? Kulu barzo tun ga kay a sintin ga soote. Yay! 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 Barzo di ga Isufu soote, kala barzo kay kani nga boŋ se. A ne, oho! Wiiza da i ne barzo, i ga boro soote nd'a, kulu a ga boro soote. Koyne barzo sintin pap! Pap! A go, way! Yoy! Way, yoy, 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 yoy! Mande? A ne, oho! Sohõ kulu no ay du haŋ kaŋ ay ga te. Sohõ a koy waybora do. A ne, ɲaŋay! Maygari wande fo no a ne. A Isu, ifo no ni ga ba? A ne, ɲaŋay, wallahi ay du haŋ kaŋ bisa kuso din. A ne, ifo? A ne, guna hayo. Kulu a ne, wane ya barzu no. Manti i ga boro soote nd'a no? Kulu cap! Barzo tun ka sintin ga waybora soote. Car! Yoy, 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 yoy! Maygari wande di ga kuuwa. Isufu go ne barzo se, a soote. Barzo go ga soote. A soote. Barzo go ga soote. A soote. Barzo di ga soote. Kala a ne, hey, ga ay ga haya wo. A ne, to, da ni n'ay no ay kuso, kulu ay ga ne barzo se a ma kay. A ne, to, sambu ni kuso ga soobay. Wiiza ni wo ize yaamo no. Ize yaamo no. Sambu, sambu, ay si ba ni sanni. Kulu Isufu na ifo sambu? Kuso da ifo? Da barzo. Kulu a koy fu. Mande? Za han din hane, borey humbura. I ne boro da ni no ŋwaari, da ni mana haggoy kulu a ga ni barzu. Wuju kuna taraŋ dande. Wuju kuna taraŋ dande. Ya. Mande? Mande? To. Wane wo dattijo fo no. Nga wo susuba laawo kulu a ga tun nga kwaara, a ma dira, a ma koy hala saajo ra, a ma tuuriyaŋ dumbu, a ma ka ga neera kwaara ra. Waraŋ faham? Lattizo ne, sai ya tashi daga gidan shi, sai ya zo cikin daji, ya yanka itace, sai ya saida. Waraŋ faham? Kulu fonda kaŋ a ga gana din, noorukooni bambata fo go no, a gonda windi beeri fo, kala i n'a te étage. Kulu nga wo beene étage boŋ, nga no a ga goro, a ga kay. Susubay kulu, borey kulu kaŋ go bisa a g'i guna. Borey kulu kaŋ go ye ka a g'i guna. Sai Maikudi da yana sama, bisa gidan shi na sama. Duk wanda yake huce yana kallon shi. Mai dawo yana kallon shi. Sai wata rana, il a fait une petite remarque. Il y a un vieux qui quitte chaque matin, il passe devant chez lui, il va en brousse, il prend du bois et il va aller vendre dans le village. Alors le riche a commencé à avoir pitié du vieux. Kulu han fo susubay, dattijo go ka ne, hey, hey, kay, mande? Le riche est descendu. Ya saya gaban lattizo. Ya ce mai, albora, baani? Ni zeenu ya-cine, ni si fulanzam. Wala ni sinda izeyaŋ kaŋ ga di ni se no? Tsoho ya kalle shi haka. Ya ce, ina da yara, amma ka bar ni in aiki da karhina ya hi daɗi. A ne, non, moi je vais t'aider. Tu es trop vieux pour travailler. Donc chaque matin, avant, pour aller en brousse, il faut arrêter ça. Tu viens devant chez moi, dis-moi ce que tu veux. Et chaque matin, je te donne. Mande? Dattija na noorukoono guna. A ne, yaadin ga ni ba susuba laawo kulu da ay go ga ka bisa, ay ma kay, ni m'ay no haŋ kaŋ ay ga ba, ay ma koy fu, suba ay ma ye ga ka wala? A ne, oho me, haka nike so. Mande? Susuba to, kaŋ dattija ka, ka kay porto me, noorukoono zumbu. A na nooru boobo daŋ ziiba ra. Ne haray a na wura yaŋ daŋ. Sohõ a na nga jabba hanse, mate kaŋ ay go ga ay jabba hanse ya-cine din. A ne, to, ay go hangan ni se. Marge no ni ga ba ni ma ni muraado te hunkuna? Dattija haaru, a ne, ay folloŋ no ay ga ba ni ga. Laabo ni ma ku ay se, a me fo ni ma daŋ ay kamba ra, a ga wasa. Nooru koono kaŋ ni ga boŋ guna, kaŋ ay duukiya que ma zance, ga zinaariya, ga kuddi, kasa kake so. A ne, oui, oui, je préfère que tu me donnes une poignée de sable. Ça me va. A ne, to, no, ni ga bu moori ra. Problème kulu si no. A gungum, a na taaso ku, a na dooru dattija kamba ra, dattija na sambu, a na daŋ nga ziiba ra, a koy saajo ra, a na nga tuurey ku, a koy kwaara, a na neera, a na nga almayaaley ŋwaayandi. Mande? A suba dattija ka kay, nooru koono zumbu, a na taaso ku, a dooru a kamba ra, dattija na daŋ ziiba ra, a na fonda di, a koy manga? Saajo ra. A na nga tuurey dumbu-dumbu, a ka fu, a na tuurey neera, a na izey ŋwaayandi. Troisième jour, dattija ka kay. Maikudi ya sabka, ya kwashe kasa, ya sa hannu lattizo, lattizo ya sa cikin aljihu, ya kama hanya, ya shiga daji, ya yanke itacen, ya zo gida, ya saida, yana ci da iyalin shi. Ainsi de suite. Chaque matin, le vieux s'arrête, le riche lui donne le sable, il met dans sa poche, il va dans la brousse, il coupe le bois, il vient vendre et il nourrit sa famille. Le temps commence à passer. Kwanaki suna nan ga tahiya. Watanni suna nan ga tahiya. Lokaco sintin ga koy. Nooru koono haya sintin ga wasa a se. Nga kaŋ gonda nooru, nga no ga borey goyandi, a ma borey no nooru. Sohõ nga no dattijey hinne a ka kay, a ma gungum waati kulu, a ma ku laabu ga daŋ kamba ra. A ne hunkuna da a ka kulu, da a si ba nooru kulu, ay ga ne a se a ma gungum ga nga laabo zabu. Yana se, Maikudi ya yi hushi. Ya ce yau lattizon ya zo, ni ba ni mai aiki. Hunkuna wo, le vieux là va ramasser le sable lui-même. Mande? Le vieux se présente comme chaque matin. Le riche s'arrête et le vieux lui tend la main, il dit : Albora, manti ni ne suba wallahi kulu ni g'ay no, ay ga ba laabo. Albora, ni se no ay go salaŋ. Yana ta hushi. Hey, albora, nin no ay go batu. Kay, Alhaji, ni kay ni ke jira. C'est toi que j'attends. A go day ga futu. A go day ga futu. A go day ga futu. A go ga fuuru. Kulu a ne, hey, imbécile. Toi, tu es un vieux salopard. Si toi, tu ne peux pas t'abaisser pour ramasser le sable, fous-moi la paix. Mande? Kulu dattija ne a se, ifo no ni ne? A ne, da ni si ba, ni ma gungum ga ku laabo da ni kamba, ni ma soobay. Ay wo ay farga, ay si hin ga ni no laabo. Sai lattizo ya ce mai, Alhaji, kenan yau ba ka iya kwaso kasa ka sa ga hannuna? A ne ay si a te, ba ni, ba ni. In kana so kwashi kayan naka kaɗai. Ni ka ishe ni. Mande? Kulu dattija ne nooru koono se, da ni di bora go sungay, a go nga almiyaaley ŋwaayandi, ni ma fay da yaadin. Sohõ da zanga ay ga ni hã, susuba wallahi kulu ni m'ay no nooru. Hunkuna, mate no? Haya manti ba nooru no ay go ga ni hã. Laabo no ya ni ce a cire. Ni ma gungum, ni ma ku hinne, a wasa ni se. Kulu a ne a se, da ni di bora go nga sungay goy te, ga nga halal ceeci, ma soobay ga fay da, a ma nga goy hanna te, a ma du ga nga me ŋwaaro ceeci. Ma si naŋ susuba laawo kulu, ni ma ka ga bora no, ni ga ka ga bora no, waati kulu kaŋ no, bora kulu kaŋ no a ga farga no. Mande? Mande? Kun gane? Ya ce ai ka bar ni in yi aiki na zuhata in ci arzikina. In kullum da safe za ka ba ni ko kai wane ne ka gajiya. Donc, za han din hane, nooru koono, a fatta dattija sanni ga, dattija ga koy a ma nga tuurey sambu, a ma ka neera, problème kulu si a se. Mande? Mande? Boro hinka fo ne, coro nda coro no. Kulu afa, mande? A na nooru boobo kumna. Kaŋ a na nooro kumna, a ne nga ga humburu a ma ci cala se, a ma koy ci kwaara ra kaŋ ngey du nooru. Kulu a ne haŋ kaŋ nga ga te, komi nga nda no i ga faakaaray care bande, fu follonka ra no i ga kani. A ne to, hunkuna ciini, ay ga guna ga di hala a ga hin ga, d'ay na ci a se sanni, s'il peut garder un secret. Waraŋ ga bay haŋ kaŋ ga ci yaadin? Hala a ga hin ga, a si hin ga toona asiiri. Kulu a naŋ ciino bi. A koy a na nga gunguri hanna fo ceeci. Goroŋo gunguri, i kwaaray, i bambata fo, i hanna fo. Kulu ciino, a go te ya-cine. A go jijiri. A na hari hari se nga ga. Kala a ga sungay. Kulu cora ne a se, ay cora, ifo no du nin? A ne, wallahi jirbey wo kulu ay sinda baani no. Ay sinda baani. Ciini kulu da haya wo sintin ay se, kala gunguri ma fatta ay ga tut. Nga hinne no gaahamo ma te baani ay ma kani. A ne, aha. A ne, guna me sohõ bumbo. Gunguro fatta. A te ya-cine. A na gunguro ka cabe cala se. Cala guna ne, hey, Suleymanu. A ne, a. Gunguri no ni go te? A ne, Irkoy se, m'ay bangu daabu, ma si ci boro kulu se. In da nin corotara, Irkoy se, ma si ci ay ɲa se, ma si ci ay baaba se, ma si ci boro kulu se. Kulu bora a cora ne, to, Irkoy ma kande ni se baani, ni ma. Ay ga sanno gaayi ay boŋ se, ay si ci boro kulu se. Sohõ, cala kaŋ go ga kani a jarga, a go cahã wayna ma fatta. Jirbo bumbo, kayna-kayna a ma mo-izey feeri a ma di wayna mana fatta. Kayna-kayna a ma di batama. A go cahã. Kulu purut, susuba to ga fatta, a fatta. A ne ay go ga ka, a koy ga nga mo ɲum. Directement, a koy a di ɲaŋo. Ay ɲa, gorongaari ga hin ga te gunguri? A ne, a'a. Ay ɲa, curobi aru, a ga te gunguri? A ne, a'a. A ne, to, ay ɲa, yaadin ga, bunsuru a ga hin ga hay? A ne, a'a. A ne, ay ɲa, hay fo no wo ay mana faham. Da boro jante, boro ga hin ga te gunguri? Kulu ɲaŋo ne a se, hey, haggoy. Wala ni gonda ni kambe sanni no? A ne, wallahi, ay ga ba ay ma ci ni se sanni fo. Amma ma si ci boro kulu se fa. Ay ɲa, ay cora din, wo kaŋ in d'a ga kani, Suleymanu, ciini kulu a ga te gunguri. Ɲaŋo ne, hey fa. A ne, ba pici no, ay mo-izo no di a. Gunguri kwaaray fo a cabe ay se bumbo. A ne, ha, ni ga taari? A ne, ay si taari, ay si taari. Naŋ da a tonton, ay koy ga gunguro sambu ay ka cabe ni se. Mande? Suleymanu fatta, a koy nga muraadu ra. Kulu nga fup, a furo fuwo ra. Ifo no a koy sambu? May se no a kand'a? Ifo no a te a se? A na cabe. A mana haagu, zama a na cabe. Ɲaŋo ne, hey! To, yaadin ga, ni cora wo, ifo no du a? A ne, to, ay si bay. A ne, ay ma si ci boro kulu se mo. Ɲaŋo ne, ha'a, wo-ne kay iri ga ci. Sohõ ɲaŋo na nga bangumo daŋ. A fatta, takap, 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 takap. A koy waybora kaŋ ga turu din. Turuka. A ne, turuka, ay turu ma. Ay turuyey wo, zeentey se kambe banda ize taaci wala ize gu. A na nga mo soora ka. Turuka sintin ga turu. Kulu a ne, wallahi maamaaki go kwaaro ra. Ay ya mana bay ga di a. Kala kaŋ ay di a day mo-izey seeda ga. A ne, ifo? A ne, wallahi, abokin dana, ashe kwai yake yi da dare. Turuka ne, hey, ga ay ga. Ay si ba bone. A ne, kay, ay di a day mo-izo guna. Gunguro ne a bumbo ay na sambu. A ne, hey, koca din ga te gunguri? A ne, a ga te gunguri. Sohõ a tunu a koy. Wayboro fo ka goro, i go ga a turu. Kulu a ne, wallahi, koca din Irkoy ma kande a se baani, turuka. Mande? Ifo no a ne a se? A ne a se, Suleymanu, ifo no a ga te? Gunguri. Waybora ne, hey! Sohõ hala a ga tonton kayna boro tunu, a koy dayo do. A go hari kaani Irkoy beeri, Irkoy ma kande a se baani. Alborayze kaŋ ga te gunguri, Irkoy ma kande a se baani. Kulu wayborey kay siw, may no go te gunguri? May no go te gunguri? Mande? May no go te gunguri? I ne Suleymanu go te gunguri. Hala almaaro ga to, sanno di ga windi, a di ga windi, a di ga windi, a di ga windi, a di ga windi. Ciini i go foori batama ra. Kulu Suleymanu ka, kulu borey sintin ga guna. Nga no fa, nga no, nga no, nga no. Kulu, ayo, doogari fo ma, kaŋ doogaro ma da zuray, a koy bonkoono kwaara. A ne, sarki, akwai wani yaro cikin garinka, duk dare sai yana kwai. A ne, kwai fa, kwai. A ne, kwai. A ne, il pond un œuf chaque nuit dans mon village. A ne, attrapez-moi le jeune là, amenez. I koy na Suleymanu di ga kande. Bonkoono ne a se, ni bay, za doŋ ay wo, ay ga ba gunguri gumo. Susuba i ga haagu ay se gunguri, ay ga ma a kaani. Sohõ haŋ kaŋ iri ga te, hala susuba, a na panier fo sambu a gisi. A ne, Suleymanu, kookari ga a toonandi ay se, ni ma ay ko, ay ma du ga alcirka ga ma kaani da gunguro. Suleymanu na bonkoono guna, a ne, ay, manti nin no ga te gunguri ciini kulu? A ne, abada. Ni cora no, man ga gunguro kaŋ, manti ni te gunguri bi ciini, ni cora di a. Ɲaŋo bumbo di a kand'a turuka do. Mande? A ne bonkoono se, wallaahi, ay si te gunguri fa. Ay wo, ay na meyo kar no, ay ma du ga di hala a si ay toona asiiri. A se no. A ne, hay fo se ni te yaadin? A ne, nooru no ay kumna, nooru boobo. To, nga no ay ga ba iri nda a ma fay, iri ma si koy fay, a ma koy ci kwaara ra kaŋ ay no nooro no. Nga no ay na meyo kar, ay ma du ga bay hala a ga boro ban, a ga secret gaayi wala a si secret gaayi. A ne, aha. Kene na kulu din. Kulu a koy a na nooro ku ga kande bonkoono se. Kaŋ bonkoono di nooro, a ne, nooro ay wane no me. Nooro kaŋ kaŋ ay se no. Sohõ soobay ga sambu. Mande? Da ni ga ba ni ma ni cora no, da ni ga ba ma si ni cora no. Mande? A se no i ga ne corotaray wo, hari kaŋ no ga beeri, da ni ma a sanni fo, ma si koy ga a toona asiiri, zama a si boori. Waraŋ ma? Corotaray wo, borey hima ga care bangu daabay care se no, borey mana hima ga care tankata feeri. Guju kuna tarandande, guju kuna tarandande. Eya, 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 eya. Mande? Wane mo coro hinka no. Afa, c'est un chasseur. Afa mo, c'est un cordonnier. Araŋ ga bay cordonnier? Borey kaŋ ga taamu hanse. Afa wo chasseur no, araŋ ga bay chasseur mo, wala? Wo kaŋ yaŋ ga musu beeri yaŋ wi, wa ga alman yaŋ wi. Ifo no i ga ne a se? Zarma sanni. C'est un chasseur. Donc, c'est un grand chasseur. Nga mo a cora, c'est un cordonnier. Kulu i go baafunay care bande, windi follonka ra no i go. I gonda wande, boro kulu gonda nga wande. Afo kulu gonda gunde. Kulu hala wayborey ga hay, kulu bora kaŋ ka ti cordonnier din a bu. Shi ya mutu. Kulu afa no goro, jour follonka no wandey hay. Boro a hay alborayze, boro mo hay alborayze. Chasseur wando hay alborayze, cordonnier wando hay alborayze. Nga mo a to ga hay, a bu. No nga wo sinda ɲa. Chasseur ne za kaŋ nga izo cora no, a na kociya sambu, a na no wando se, wando n'i naanandi. Kulu i te taway hinka. Arosiize hinka, corotaray ize hinka, i te taway hinka, i di ga beeri care bande, i fooru care bande, i caw care bande. Afa, a koy a na ngey naamu goyo te, a te cordonnier. Afa mo a koy a na ngey naamo dondon, a te chasseur. Après kaŋ chasseur wo baabo bu, afa kaŋ te chasseur, a ye ga nga afa cala gaayi, i goro care bande, i tunu care bande, i hiiji care bande. Kulu chasseur wo suba a koy ga nga chasse te, boro mo ma koy habu a ma nga goy cordonnier goy te. Kulu han fo, mande, chasseur wo no koy saajo ra. Kulu kaŋ a koy dayo ra, a di alman hinza kaŋ kaŋ a ra. Musu beeri, kooro, nga nda gondi no kaŋ a ra. Sohõ a ka kay a n'i guna, i go kuuwa, faabu iri ga, wa faabu iri ga. Chasseur wo ka guna ya-cine. A ne, hey, waraŋ wo, ay si hin ga faabu araŋ ga. A go g'i guna, a go laasaabu nga boŋo ra. Zama dattijo fo ne a se, haggoy. Zaamaano kaŋ iri furo, zamba zaamaani no. Da ni na bora gaakasin, a ga ni zamba fa. Kulu a go kay ga laasaabu, ay ma si koy g'i ka, i m'ay ŋwa. A si ga salaŋ. Kulu musu beero, a ne a se, he, ni wo chasseur no, wala? Haŋ kaŋ go ni lakkalo ra din, iri si ni ŋwa. Iri faaba, iri no ga ni ga. Mande? Mande? Kulu a na korfo daŋ, a na ihinza kulu ka. A na musu beero ka, a na koora ka, a na gondo ka. Kulu i ne a se, to koy, iri ga ni faaba ne ka kayna. Sohõ i fay da a koy, ngey mo koy. Mande? Ayo, i di ga windi ngey wo saajo ra, nga mo koy fu juro din, a mana du hay kulu. A te jirbi a ye ka saajo ra ceeci, a mana du hay kulu. Hino kaŋ a ka, a kubay da koora. Kulu koora di a, a ne, hey, nin no n'iri faaba bifo wala? To, ka, ka, ay gonda ni se laabaari kaano. Ka. Boro fooyaŋ no ka saajo ra da ngey jine bora. Hay fo no go a se kaŋ ga sorku, saaku fo. Ay si bay haŋ kaŋ go saako ra. Da a koy har munu, saako go a ga. Da a koy kani, saako go a ga. Nangu kulu kaŋ a koy, saako go sorku a ga. Ay ga bay day hay fo go a ra kaŋ ga hin ga ni nafa, kaŋ a si iri nafa. A ne, to, mate no ay ga te? A ne, naŋ ay ga koy ga saako zay ga kande ni se. Kulu a ne chasseur se ma tugu neewo. Mande? Chasseur tugu, a go batu. Kulu koora tunu, a zuru, a zuru, a zuru, a zuru. Purut, a furo borey ra. A na almaney gartandi. Bariyey zuru neewo, farkay zuru neewo. Jama humburu kooro, kooro i zuru. Ba bora zuru, a di ka nga saako naŋ. Kulu a na saako haamay. A di ga zuru, a di ga zuru, a di ga zuru. Kala may do? Chasseuro do, a n'a no chasseuro se. A ne sambu. Kaŋ chasseuro feeri, wura, i bambata fo no go a ra. Chasseuro di a ne, hey, wane ya arzaka bambata no. Ay ga te ba da iri bonkoono arzaka. Kulu a n'a daŋ, a ne koora se, ni ma fofo. Koora ne, ay no ga fofo, manti nin no n'iri faaba bifo. Ni ka do no wane. Sohõ a sambu a koy fu. A ka fu, mande? Ciino to. Sohõ a si bay a ma nga cala tunandi, wala a ma naŋ susubay. Za kaŋ a ne sohõ ngey te arzaka. Sohõ a furo nga bukka ra a go kani. Jirbo mongu, kulu a tunu a koy di nga cala a na tunandi jirbi. A ne, hey, ay cora, ka. Iri talkatara ban. A ne, aha, a ne a ban. Guna, wura no ay du. Kaŋ cora di a. Mande? Mande? Kaŋ cora di a, a ne, hey, wallahi iri te arzaka. Sani wo-din wura wo. A ne, hey, iri te ba da bonkoono nooru. Kulu a ne, to, susuba iri ga koy ga neera, iri ma fay, iri ma te arzakante bambata yaŋ. Ay wo, ay si ye koy chasse. Ni mo, ni si ye koy taamu waani ku. Sohõ i jirbi. Alfazar za da hinay. Mande? Cordonnier tunu. Kacap, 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 kacap. Kala manga, kala bonkoono windo meyo ga. A kar i se porte, kok, kok, kok. I ka feeri, i ne, may no? A ne, ay no. I ne, bonkoono ya go jirbi? A ne, wallahi, il faut que ay ma di bonkoono, d'ay mana di a wo, buuyaŋ ga te. I ne, to, ifo no? A ne, wallahi, sanno, wayna mana hima ga fatta, hala ay ma deede a se. I na bonkoono kar ga tunandi, a ne, he, ay cora din, ay si bay boro kaŋ a wi, wura bambata fo no a kande. Da ni na neera, iri ga te arzaka nda nin. Mais ay wo kay diyaŋo ga, iri wo talka yaŋ no. Nin no ka ti bonkoono, ni ma wura ta ga te arzaka ga bisa. Bonkoono na guna. Mande? Bonkoono ma kaani, a ne, ni wo boro no. Kulu a na doogarey tunandi, a ne, to, waasi. Waasi koy ga boro tunandi jirbi. Wa di ga kande ay se da wura. I koy, i na bora di, i na haw, i kand'a. Chasseuro da ifo? Da wura. Kaŋ i kande wura, i na gisi. Chasseuro, i na di, i na haw, i na daŋ kaso ra, i na daabu. I ne, ni wo zay no. Sohõ i go yaadin. I te jirbi fo, i te jirbi hinka, jirbi hinzanta wayborey koy isa me go taasey ɲuma. I ne, Irkoy beeri. Boro kaŋ baabo no ni gaayi, ɲaŋo no ni naanandi, izo no naŋ ni beeri, a du wura, waraŋ ma fay kulu ni ga koy ci bonkoono se, i ma di ga daabu nin ni ma goro bonkoono cajire. Boro zamba te, boro sinda amaana, boro munaafici no. Kulu gondo go haro ra, amma gondo dira a koy, may se no a koy ci? Mande, a koy ci musu beeri, nga nda kooro se. Kulu musu beeri ne kooro se, to, ni ma haŋ kaŋ te wala? Kulu kooro ne, ha'a, ay bumbo no koy, ay na wura din kumna ga kand'a se, ay koy ga ta no borey din se, ay kand'a se. A ne, to, ni bay haŋ kaŋ iri ga te? Nin kaŋ kande ni gisi mayzo, ni ma ye nda maaro, ni ma koy kwaara ra, ni ma fir, fur, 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 mate kaŋ ni ga te, ni ma furo nangu kaŋ i na daabu, ni ma ci a se, za kaŋ a n'iri ga, iri bumbo iri ga a ga, iri m'a ka kaso din ra. A ne, to, mate no iri ga te? A ne, ni ma ci a se, suba si, bonkoono izo ga hiiji. Da a go hiiji, iri naamo ra, waymo hima koy ga bankaaray ɲuma. Da waymo ka, kulu ay wo ga musu beeri, ay ga dira nd'a. Da ay dira nd'a, boro kulu kaŋ ka ay ga a gaaray, kala da nga hinne ka ay m'a yeeti i se. Izo mo hiija hane, nin kaŋ ka ti gondi, ni m'a nama. Da a ceeci ga bu, m'a no safaro kaŋ a ga daŋ haro ra, da a haŋ kulu a ma te baani. Ni ma, kulu gondo koy, mande, a ci chasseuro se mate kaŋ ngey ci. Sohõ, susuba to, bonkoono izo da nga caley na bankaaray sambu, i go ga koy isa me, kulu hop, musu beeri ne, musu beeri, musu beeri, zuru. Musu beeri na izo haamay, a konda saajo ra. Borey ga koy, i si du a, i ga ye ga ka. Kulu i ne, to, cordonnier, manti nin no te iri na chasseuro di ga daŋ kasu? Koy kande bonkoono izo. A ne, he, boro kaŋ araŋ daabu din, nga hinne no ga hin ga kand'a. Mande? Kulu i na feeri, i ne, to, koy kande, bonkoono ne a se, koy kande izo. Da ni kand'a, kulu ay ga ni taŋ. Kulu a ciinay a se hanga ra. Wura bumbo ay ga a yeeti ni se. Sohõ i na a no bari, i na a no hangaw, i na a no yaaji. A furo saajo ra, a koy, a koy, a koy, a koy, a koy, kala saajo bi. A te jirbi fo, a te jirbi hinka, jirbi hinzanta, kulu nga neeya a go ga ka da bariyo, kocop, kocop, kocop. Kulu borey go kuuwa, bonkoono izo neeya, a kand'a, borey ma kaani, i go kobi, i go gaanu. Mande? A suba i na bonkoono izo hiija te. Ciino ra, kulu gondo ye ga furo, a na bonkoono izo nama. Nga ne a kayna, hey, gondi na nama, wa faaba ay ga, may no gonda safaro? Chasseur ne ay gonda safaro, a na sambu a na daŋ haro ra, a na tunandi. I no, a haŋ, a tun. Kulu bonkoono, hey, ni wo ay ga saabu ni se. Mate no ay ga te ga saabu ni se ga tonton? A ne hay folloŋ no. Ni izo ma du ga du baani din. Kala da i du munaafici boŋ k'i pati. I ma haya kaŋ go a ra din ka, kuru hayo boŋo din, crâno, i ma sambu hari, i ma izo ɲumay nd'a, kulu a ga hallasi. Mande? Mande? Bonkoono ne, to, i ma ceeci ay se munaafici kaŋ go kwaaro ra. I di ga windi. I di ga windi. May no ka ti munaafico kaŋ go kwaaro ra? Cala mo wala? Kulu i koy ga cala ce, i ne, to, iri ya windi windi kwaaro iri mana di. Amma nin magar ni ga hin ga du iri se boro kaŋ ka ti munaafici kwaaro ra wala? A kay. A ne munaafico day ne araŋ jine. I ne may? I ne boro. Me fo no i te da gondi nga nda musu beeri? Nga no te plan ni izo musu beero dira nd'a. A ne, ha'a, guna ma boori day. Kulu bonkoono n'a hã. A ne ay gonda hãyaŋ. Mande? A ne boro kaŋ na ni biiri, boro kaŋ ɲa waano i na ni tunandi nd'a, boro kaŋ goro nda nin, boro kaŋ du arzaka ma ka fay da nin. A ne nin da susuba araŋ ma fay. Nin ni koy ci boro fo se, i m'a wi, i ma wura ta. Bora wo munaafici no. A ne, wallahi, boro wo munaafici no. Boro kulu kaŋ na goyo te munaafici no. Mande? I ne, to, ni dirɲaŋ goyo kaŋ ni te no? Kulu a fongu, a ne, oho. Wiiza, ay no ka ti munaafico. Kulu a sintin a ga ba ga hẽ. Bonkoono ne, to, wa boŋo ka. Wa boŋo ka, iri m'ay izo ɲumay. Mande? Kulu chasseur ne, wa si boŋo ka. Ay ga ba ay ma cabe a se kaŋ munaafici wo, jama ra wo, a sinda nangu. Munaafitaray, a si boori. Da boro mana haggoy, kulu han fo munaafitara, a ga ni boŋ ka. Kulu i fay da, nga nda goro, i baafunay care bande, i goro ya-cine, lakkal kanay ka kwaara ra. Bojo kuna tarandande, bojo kuna tarandande. Eya, e, eya, e. Mande? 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 Ngey mo coro hinka no. Mais ngey corotara wo, i kulu noorukooni yaŋ no. Noorukooni bambata yaŋ no. Bora kulu gonda arzaka. Kulu afa kaŋ gonda arzaka, a ne ngey boro hinka no go arzaka ceeci nangu fo wo, a mana te. Nga ga koy kwaara fo, ga continuer ga nooru ceeci a ma fay da cala kwaara kaŋ ra i tun. Sohõ nga wo a na nga yowey sambu, a dira a koy kwaara fo a goro no-din. Sohõ a te noorukooni, kulu kayna kayna haya sintin ga bu a ga. Yowey sintin ga bu. Commerce si ga te. Kayna kayna kala pup, nga wo te talka. A te talka bi, hay kulu no si a se. Ba haŋ kaŋ ga ŋwa a sinda. Amma cala kaŋ a dira ka naŋ kwaara ra, a gonda nooru, nooro go day ga tonton. Kulu a ne, to, za kaŋ nga cala gonda nooru din, est-ce que nga si koy ga hã, a ma no nooru kayna nga ma te ci, a ma ye ga sintin? Kulu wando ne a se, ni ma koy. A ne, hã'a, nga wo, a si ga naanay nga cala ga. Wando di gaayo, di gaayo. Caley di ga ya-cine. Kulu a ne, to, za kaŋ ay cora no, iri nda no tunu care bande, iri kulu noorukooni yaŋ no, problème kulu si no, ay ga koy ga a gar kwaara, iri kwaara. Sohõ a na fonda sambu. A taabi, jirbi hinza diraw, a ga dira ce ga, a ma kay kwaara fooyaŋ ra a ma ŋwa. A go ya-cine, a haray, a jaw, a ka kala noorukoono a cora kwaara. Kaŋ a ka, a takbaraw, a si hima boro, a ga ziibi, a ga te ya, a boŋo te alfollokomo. Kaŋ a ka porto me, cora go beene a di a. Kulu cora ne i ma si a naŋ a ma furo. A ne, wa koy ci a se filaana no. I koy ci a se, a ne nga wo, wallahi a si ni bay fa. Ifo? A ne a si ni bay. Ni ma koy fun a se no-din. A wanji ga dira, a goro no-din. Journée fo a go goro. A suba kaŋ a cora fatta, a na kosaray, a ne, hey, ay cora, ni mana ay bay no? Wala zama se ay te ya-cine, ay te talka? Ay no filaana fa. A na guna, a ne ay si ni bay. A ne ay ka ni m'ay hi kayna. A ne he, koy ga ceeci nangu kaŋ ni, ba nin no filaana, ay si ni no ba dala, soobay. Mande? Cora bina sara. A di ga sara, follokomtara wo tonton. Sohõ a di ga dira. A ga ye fu, a ga fonda di, a di ga cala laali, a di ga cora laali. Kala a ye nga kwaara. Wando n'a hã mate no. A ne ni mana di mate kaŋ ay te no. Irkoy ma boro laali. Irkoy ma si boro no haŋ kaŋ a ga ceeci. A di ga wow day. Sohõ a go goro noodin. Mande? Handu fo banda, wayboro fo ka ga a gar. A ne nga go ceeci commerçant kaŋ ga waani neerandi, a ma nga, a gonda bari ize 10, a m'a neera, i ma riiba fay. Boro ma ka kay, a ma ne a'a, nga si ba. Boro ma ka kay, a ne nga si ba. Kala sohõ nga wo a ka, a di waybora. A ne waybora se nga ga hin ga bariyey wo neera. Waybora n'a guna, a ne to, problème kulu si no. Ay wo ay kurɲo no bu ga dira k'ay se bari ize 10 wo. Koy neera, da iri du riiba iri m'a fay. Sohõ i koy, saadin da a fatta nda bariyey, kulu a kubay da jeune homme fo kaŋ gonda nooru. A di bariyey day, a ne marge marge no. Saadin da a na bariyey neera caada, i 10 din. Jeune homme wo n'a day, a n'a no nooro, a koy. Sohõ a ka di waybora, waybora di ka ma kaani, a ne to lalle, mate kaŋ ni na neera wo, nooro ay di a baayaŋ, iri ga a fay ihinka no. Ni ma ta jara, ay ma ta jara, a koy. Sohõ hala i ga te handu fo, handu hinka, handu hinza, handu taaci, arzaka sintin ga ka, a ga neera wane a ma day, a ga neera wane a ma day, kala a ye ga te arzakante bambata. Nooro kaŋ a di ga te nooru kala a bisa cala. Sohõ a ga hã, ay cala kaŋ go noodin, hala ka sohõ arzakante no? I ne oho. A nooro to ay wana no? I ne he, ni te da arzaka. Sohõ hino a ne to, sohõ kulu no ay ga koy cabe a se ay wo boro kaŋ no. A na yo hanse da nga boriyey, i ga dira, da i te minti 1, minti 2, i m'a no ŋwaari a ma ŋwa. I ma dira kayna i ma kay, i ma ngey faada dake. I mana te kala jirbi 4. I ga kay, i ga ngey yaayo ŋwaari ŋwa, i ga shaayi haŋ, i ga doonu haŋ, i go day ga dira. Kala a ka boŋ, a cora windo me, ka a kar kok kok. Kulu cora za beene a zuru ga ne, he, ay cora, nin no ka? Ah, c'est bien. Ay gay da nin fa, mate no, ni go no? Jirbi banda boro fo ka ne nga ga hima nin. Ay ga bay kaŋ no, ni si te follokomo me. A ne to, iri ma koy jine. A koy, i goro fuwo ra, i wi a se alman yaŋ, i kande a se ŋwaari kaanu, a go hari haŋ. Kulu a go goro ya-cine. A ne ay cora, ay day no ka bifo din. Ni n'ay sambu ay wo follokomo arzaka se. Ni n'ay kayna. Ni di haŋ kaŋ Irkoy ga te wala? Sohõ ay te arzaka ga ba bisa ni wana. A ne to, ni bay, ay mana faham da nin no. Amma ay go ka. Cora ŋwa kungu a go goro. Kulu a ne wayboro fo se, waybora ma ka, a ma koy ga a fo. Kaŋ waybora ka ga a fo, mande? A na waybora guna, a go sikka. Ya hala a ga hima waybora kaŋ kande a se bari ize 10 no. Ensuite, hala a ga tonton, arosiize fo ka. A ne, tonton, mate araŋ go? A n'a guna, a ga hima boro kaŋ na bariyo day nda nooru boobo. Kulu a ne, hey, ay si ga faham. Waybora wo, a ga no ay na bariyey day. Boro nga no n'ay no bariyey. Boro nga no na bariyey day. Nga n'ay te arzaka. May yaŋ no borey wo? Mande? A ne wane, ay izey no. Wayboro izo, wandiya wo kaŋ ni di, kaŋ ni ne ay se kurɲo bu, ay ize beero no. Nga no konda ni se bariyo. Wane arosiizo, ni di a wala? A ne, oho, ay ize kayna no. A se no ay no nooro a ma koy day. A ne, to, yaadin ga, nin no te k'ay te ce? A ne, oho me, ay cora. A ne, waati kaŋ ni ka din, d'ay na nooru sambu ga ni no ya-cine, ni ga hin ga koy ga a wi, ni si a di da beeray. Sohõ kaŋ ay wanji ga ni no, ni te bine, ni ye ga arzaka ceeci, a si ye ga daray ni se me. Ya-cine no ay na ni gaada. Mande? Mande? A se no i ne corotaray wo, da afo kaŋ afa ga cala tunandi, i kulu ga di care se no, i ma goro, a ma du ga goro ga baani. Mande? Mande? Comme tous les enfants sont en train de dormir, la plupart sont en train de dormir, vous êtes fatigués. On va arrêter ici et puis la prochaine fois, on va revenir avec d'autres contes. Et iri ga bay day kaŋ araŋ ga ye ka en forme ga bisa hunkuna. Mande? Wa kobi araŋ boŋ se, wa kobi araŋ boŋ se. Wa ne merci au tonton. Merci au tonton. Ujukuna tarandande. Ujukuna tarandande. Iya. te fo no ya-cine? Avec Minispot, j'apprends tellement de choses. Avec Minispot, j'apprends tellement de choses. J'espère que mon Seigneur sera satisfait de moi. J'espère que mon Seigneur sera satisfait de moi. Alhamdoulilah, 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 alhamdoulilah. Que l'islam et mon iman soient de plus en plus forts, afin d'être auprès d'Allah. Voici le véritable trésor. Assalamu alaikum les enfants. Aujourd'hui, Inch'Allah, nous allons parler du prophète Dhul-Kifl alayhi salam. Les chers enfants, Allah Azza wa Jal dit dans la sourate Al-Anbiya, versets 85 à 86 : Et Ismaïl, Idris et Dhul-Kifl qui étaient tous endurants, que nous fîmes entrer en notre miséricorde, car ils étaient vraiment du nombre des gens de bien. Allah Azza wa Jal dit aussi dans la sourate Sad, dans les versets 45 à 48 : Et rappelle-toi d'Ibrahim, Ishaq et Yaqub, nos serviteurs puissants et clairvoyants. Nous avons fait d'eux l'objet d'une distinction particulière, le rappel de l'au-delà. Ils sont auprès de nous, certes, parmi les meilleurs élus. Et rappelle-toi de Ismaïl, Elyasa et de Dhul-Kifl, chacun d'eux parmi les meilleurs. Les chers enfants, il paraît évident, puisqu'il est cité dans le Coran parmi ses prophètes, qu'il était lui aussi un prophète. C'est l'opinion la plus populaire. Cependant, il est important de comprendre que d'autres dirent qu'il n'était pas un prophète, mais qu'il était un homme pieux et sage et juste. Ceci étant dit, commençons l'histoire du prophète Dhul-Kifl alayhi salam. Quand Elyasa alayhi salam vieillit, il dit : Je souhaite désigner parmi les gens quelqu'un qui s'occupe d'eux dans ma vie, ainsi je pourrai regarder comment il accomplit son devoir. Alors il convoqua des gens et leur dit : Celui qui répond à mes trois conditions, je le désignerai comme mon député, c'est-à-dire celui qui jeûne le jour, prie la nuit et qui ne se fâche jamais. Un homme se leva et dit : Je le fais. Il dit : Vas-tu jeûner le jour, prier toute la nuit et ne pas te fâcher ? Il répondit : Oui. Cependant, Elyasa alayhi salam ne se décida pas ce jour-là. Le deuxième jour, il répéta la même chose alors que tous les autres gardaient complètement le silence, à l'exception de cet homme qui ne cessait de dire encore : Je le fais. Ainsi, Elyasa alayhi salam le désigna comme son député. Alors Iblis ordonna aux diables en leur disant : Poursuivez cet homme. Cependant, ces diables ne purent pas le tromper ou le dévier de la justice. Alors Iblis leur dit : Laissez-le-moi. Puis, il se rendit chez lui sous l'apparence d'un vieil homme pauvre, et il choisit la période de la sieste pour le visiter. Il ne dormait ni le jour ni la nuit, à l'exception du moment de la sieste. Alors Iblis tapa à la porte et Dhul-Kifl alayhi salam dit : Qui est à la porte ? Iblis dit : Un vieil homme pauvre. Il se leva et lui ouvrit la porte, et Iblis commença à lui raconter une histoire en disant : Il y a une inimitié entre moi et les miens, et ils ont manifesté toutes les sortes d'injustices contre moi. Il prolongea son histoire jusqu'à ce que le temps de la sieste s'écoula et que l'après-midi approcha. L'homme dit : Le soir, je te rendrai tes droits. Quand il alla à la cour et chercha ce vieil homme, il ne put pas le trouver. Le lendemain matin, il l'attendit encore dans la cour de la justice, mais il ne put le trouver. Cependant, lorsque le temps de la sieste arriva, il alla à la maison pour dormir. L'homme apparut de nouveau et tapa à la porte. Quand il dit : Qui est à la porte ? L'homme répondit : Le vieil homme. Il lui ouvrit la porte et lui dit : Ne t'ai-je pas dit que quand je m'assierais dans la cour, tu viendrais ? Le vieil homme répondit : Les miens sont vraiment des gens mauvais. Quand ils apprirent que tu allais t'asseoir dans la cour avec moi, ils me dirent : Nous te donnerons ton droit. Mais quand tu as quitté la cour, ils résistèrent encore à ne pas me rendre mon droit. Il dit : Va maintenant, et quand je serai dans la cour, reviens. Ainsi, il était aussi incapable de dormir ce jour-là. Il alla à la cour et attendit le vieil homme, mais il ne put pas le voir. Il se sentit fatigué et épuisé. Alors il dit à quelqu'un dans la maison : Ne permets à personne d'approcher cette porte afin que je puisse dormir, parce que mes yeux sont lourds de sommeil. Cependant, le vieil homme apparut de nouveau à son temps habituel. Celui qui gardait la porte lui dit : Retourne, retourne chez toi. Le vieil homme dit : J'étais chez lui hier, je lui ai cité mon besoin. Mais l'homme à la porte répondit qu'il lui a été commandé de ne laisser personne s'approcher de la porte. Quand il se sentit déçu, il grimpa le mur et descendit à l'intérieur de la maison. Ensuite, il tapa à l'intérieur de la porte et l'homme se réveilla. Il dit au gardien : Ô gardien, ne t'ai-je pas dit de permettre à personne d'entrer ? L'homme répondit : Il n'est pas entré de mon côté. Interroge-le, d'où est-ce qu'il est rentré ? L'homme se leva et examina la porte et la trouva fermée. Le vieil homme était à l'intérieur. Ainsi, il sut qui il était. Il lui demanda : Es-tu l'ennemi d'Allah ? Le vieil homme répondit : Oui, et tu m'as fait échouer dans chaque matière, ainsi j'ai fait ce que j'ai fait pour t'énerver. Ainsi, Allah Azza wa Jalla l'a appelé Dhul Kifl parce qu'il accomplissait toute responsabilité qu'il prenait en charge. Les chers enfants, ce sera tout pour aujourd'hui. N'oubliez pas de vous abonner et d'activer les notifications afin de ne plus rien rater. En attendant, prenez soin de vous ainsi que de vos parents et à très prochainement, Inch'Allah. Avec Minispot, j'apprends tellement de choses. Avec Minispot, j'apprends tellement de choses. J'espère que mon Seigneur sera satisfait de moi. J'espère que mon Seigneur sera satisfait de moi. Alhamdoulilah, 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 Alhamdoulilah. Que l'islam est mon iman soit de plus en plus fort, afin d'être auprès d'Allah. Voici le véritable trésor. Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh, les enfants. Nous avons donc terminé l'histoire du prophète Youssouf alayhi salam. Aujourd'hui, nous allons donc commencer l'histoire du prophète Moussa alayhi salam. En islam, Moussa alayhi salam est aimé et respecté, à la fois comme un prophète et comme messager. Dans le Saint Coran, Allah Azza wa Jal le nomme plus de 120 fois et son histoire est racontée à travers plusieurs sourates. En fait, il s'agit du prophète dont l'histoire est la plus longue et la plus détaillée dans le Saint Coran. Le mot prophète, nabi en arabe, est dérivé du mot naba, qui signifie nouvelle. Ainsi, le message d'Allah subhanahu wa ta'ala est révélé et le prophète transmet la nouvelle à son peuple. Par ailleurs, le messager est envoyé par Allah subhanahu wa ta'ala avec une mission bien précise, qui vise habituellement à transmettre un ou des nouveaux commandements divins. Chaque messager est aussi un prophète, mais chaque prophète n'est pas nécessairement un messager. L'islam nous enseigne que tous les prophètes furent envoyés à leur peuple avec le même message. Sourate Hud, verset 50. Ô mon peuple, adorez Allah, vous n'avez aucune autre divinité en dehors de lui. Moussa alayhi salam appela les enfants d'Israël à n'adorer que Allah Azza wa Jal et fixa pour eux les lois prescrites dans la Torah. Sourate El-Maïda, verset 44. Certes, nous avons révélé la Torah dans laquelle il y a guide et lumière. C'est sur sa base que les prophètes qui se sont soumis à Allah ont jugé les affaires des Juifs. De même, les rabbins et les docteurs de la loi ont aussi jugé des affaires des Juifs, sur la base de cette écriture d'Allah, comme il leur avait été commandé. Et ils en sont témoins. Le Saint Coran constitue un guide pour toute l'humanité. Bien qu'il contienne des informations historiques, il ne s'agit pas d'un livre d'histoire. Allah subhanahu wa ta'ala nous demande de réfléchir et de méditer sur les histoires des prophètes afin que nous apprenions des épreuves et des tribulations qu'ils subirent, de même que des victoires qu'ils vécurent. L'histoire de Moussa alayhi salam contient de nombreuses leçons pour l'humanité. Allah Azza wa Jal affirme que l'histoire de Moussa et de Pharaon dans le Saint Coran est bel et bien véridique. C'est à la fois une intrigue politique et l'histoire d'une oppression qui ne connaissait aucune limite. Sourate Al-Qasas, versets 3 et 4. Nous te racontons, en toute vérité et à l'intention des gens qui croient, une partie de l'histoire de Moussa et de Pharaon. Pharaon s'était érigé en despote arrogant sur terre et avait divisé son peuple en castes distinctes. Il opprimait l'une d'elles, dont il faisait tuer les enfants mâles, tout en épargnant les femmes. Il était vraiment de ceux qui sèment la corruption. Moussa alayhi salam est né à une des époques les plus politiquement tendues de l'histoire. Le pharaon d'Égypte était alors au pouvoir dans le pays. Il était si puissant qu'il allait jusqu'à se prendre pour un dieu sans que personne ne puisse ou n'ose le contredire. Il dit un jour, dans la sourate An-Nazi'at, verset 24 : C'est moi votre Seigneur le Très-Haut. Subhanallah. Pharaon exerçait sans peine son autorité et son influence sur tout le peuple d'Égypte et avait adopté la stratégie consistant à diviser pour régner. Il avait établi des classes distinctes et avait divisé les gens en groupes divers et en tribus pour mieux les monter les uns contre les autres. Les Juifs, enfants d'Israël, avaient été relégués au niveau le plus bas de la société égyptienne. Ils étaient esclaves ou serviteurs. La famille de Moussa alayhi salam faisait partie des enfants d'Israël. À l'époque, l'Égypte était la superpuissance mondiale et le pouvoir reposait entre les mains d'une poignée de personnes. Pharaon et ses ministres dirigeaient le pays comme si la vie des citoyens n'avait aucune valeur. Il y avait, dans la situation politique de l'époque, des similitudes avec celle du 21e siècle, à une époque où les jeunes dans plusieurs pays sont utilisés comme chair à canon dans les intrigues politiques et militaires des puissants de ce monde. L'histoire de Moussa alayhi salam est particulièrement pertinente. Selon l'érudit musulman Ibn Kathir, les enfants d'Israël parlaient parfois entre eux d'un fils de leur nation qui allait lutter pour détrôner Pharaon. Peut-être s'agissait-il d'une rêverie, d'un espoir qu'ils entretenaient, eux qui étaient particulièrement opprimés, ou encore une ancienne prophétie transmise de génération en génération. Toujours est-il que là débute l'histoire de Moussa alayhi salam. D'un côté, un désir ardent de liberté et de l'autre, le rêve d'un roi tyrannique. Le peuple d'Égypte croyait beaucoup aux rêves et à l'interprétation des rêves. Les rêves avaient joué un rôle très important dans l'histoire de Youssouf alayhi salam, souvenez-vous. Dans l'histoire de Moussa alayhi salam, le sort des enfants d'Israël fut également affecté par un rêve. En effet, Pharaon avait rêvé qu'un fils des enfants d'Israël allait devenir un homme et saisir son trône. Fidèle à lui-même, il réagit avec une extrême arrogance et donna l'ordre de tuer tous les enfants mâles issus des enfants d'Israël. Mais ses ministres comprirent que cela allait mener à l'extermination complète des enfants d'Israël et donc à la ruine économique de l'Égypte. Comment, demandèrent-ils, l'empire pourrait-il fonctionner sans esclaves et sans serviteurs ? Pharaon modifia alors son ordre. Les enfants mâles seraient tués une année, mais épargnés l'année suivante. Pharaon devint si obsédé par son idée qu'il alla jusqu'à envoyer des espions et des agents sur le terrain pour détecter les femmes enceintes. Lorsque la mère de Moussa alayhi salam tomba enceinte de celui qui allait enfin libérer le peuple d'Israël, elle dissimula sa grossesse. Mais Allah subhanahu wa ta'ala souhaitait rendre service aux faibles et aux opprimés. Et les plans de Pharaon furent déjoués. Sourate El-Qasas, versets 5 et 6. Versets 5 et 6. Mais nous voulions favoriser ceux qui avaient été opprimés sur terre et faire d'eux des exemples à suivre et des héritiers. Nous voulions les établir fermement sur terre et réaliser sous les yeux de Pharaon, de Haman et de leurs troupes ce qu'ils redoutaient tant de leur part. Le décor fut donc dressé et l'enfant naquit. Les vents du changement commencèrent à souffler et Allah subhanahu wa ta'ala démontra que même si les humains font des plans et des complots de toutes sortes, c'est lui qui est le meilleur dans la planification. C'est la fin du premier épisode de l'histoire du prophète Moussa alayhi salam. Nous poursuivrons la prochaine fois. En attendant, prenez soin de vous les enfants et de vos parents et à très prochainement, Inch'Allah. Avec Minispot, j'apprends tellement de choses. Avec Minispot, j'apprends tellement de choses. J'espère que mon Seigneur sera satisfait de moi. J'espère que mon Seigneur sera satisfait de moi. Alhamdulillah, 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 Alhamdulillah. Que l'islam est mon iman soit de plus en plus fort, afin d'être auprès d'Allah. Voici le véritable trésor. Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh, les enfants. Nous sommes donc à la deuxième partie de l'histoire du prophète Moussa alayhi salam. Dans l'histoire de Moussa alayhi salam, de sa naissance à sa mort se trouvent des leçons pour l'humanité. La décision prise par sa mère nous apprend des choses qui peuvent nous être fort utiles de nos jours encore, mais elle nous apprend surtout qu'il faut savoir placer sa confiance en Allah Azza wa Jal. Moussa alayhi salam naquit durant une année où les fils des enfants d'Israël devaient être mis à mort à leur naissance sur ordre de Pharaon. Imaginez la terreur que devait vivre chaque femme enceinte dans de telles conditions. La grossesse n'était plus un événement à célébrer, mais une source de peur et d'insécurité. Des agents du pouvoir parcouraient les rues et s'introduisaient dans les maisons à la recherche de femmes enceintes. C'est pourquoi la mère de Moussa alayhi salam dissimula sa grossesse du mieux qu'elle le pouvait. On imagine aisément les conditions dans lesquelles elle donna naissance. Était-elle seule ou des femmes l'assistaient-elles ? Son mari priait-il pour que sa femme ne crie pas en accouchant, éveillant ainsi les soupçons des agents et des voisins ? C'est ainsi que Moussa alayhi salam vint au monde, un garçon. Le cœur de ses parents dut sauter de joie et de peur simultanément. Qu'allait-il faire ? Comment allait-il pouvoir cacher un nouveau-né ? La mère de Moussa alayhi salam était une femme pieuse qui craignait Allah Azza wa Jal. Alors, en ce moment de désespoir, elle se tourna vers lui et il lui inspira ce qu'elle devait faire. Sourate Al-Qasas, verset 7. Alors nous révélâmes à la mère à Moïse : Allaite-le, et quand tu craindras pour sa vie, jette-le dans la rivière. N'aie nulle crainte et ne t'afflige pas. Nous te le rendrons et ferons de lui l'un de nos messagers. La mère de Moussa alayhi salam venait tout juste de passer plusieurs mois à tenter de dissimuler sa grossesse. Et maintenant qu'elle tenait son bébé serré contre elle, Allah Azza wa Jal lui demandait de le mettre à la rivière. Non pas un petit cours d'eau, mais le gigantesque Nil avec ses forts courants. Elle dut penser en elle-même que faire cela équivaudrait à le condamner à mort. Mais elle décida de placer toute sa confiance en Allah subhanahu wa ta'ala, qui lui avait dit : N'aie nulle crainte et ne t'afflige pas, nous te le rendrons. Elle fabriqua un panier à l'épreuve de l'eau, y installa son minuscule bébé et le déposa sur l'eau. Ibn Kathir rapporte qu'au moment où elle déposa le panier sur l'eau, le courant s'apaisa et transporta le panier tout doucement. La mère de Moussa alayhi salam donna l'ordre à sa fille d'avancer doucement à travers les roseaux pour suivre le parcours du panier emportant son frère. Le panier et son précieux chargement descendit le cours du Nil, passant inaperçu devant des maisons, des bateaux et des gens, et s'arrêta net devant le palais de Pharaon. Alors qu'un habitant du palais retirait le panier de l'eau, la sœur de Moussa alayhi salam observait la scène, la peur au ventre. La nouvelle dut être cruelle pour sa mère. Mais les événements qui suivirent démontrèrent sans l'ombre d'un doute que la promesse d'Allah subhanahu wa ta'ala se réalise toujours. Sourate At-Talaq, verset 3. Et quiconque observe strictement ses devoirs envers Allah, Allah lui donnera une issue favorable et lui accordera ses dons par des moyens qu'il ne soupçonnait pas. Et quiconque place sa confiance en Allah, Allah lui suffit. Ses commandements s'accompliront toujours et il a assigné une mesure précise à chaque chose. Moussa alayhi salam fut amené chez Asiya, l'épouse de Pharaon. Contrairement à son arrogant mari, c'était une femme pieuse et pleine de compassion. Allah Azza wa Jal ouvrit son cœur et lorsqu'elle regarda le bébé qui reposait dans le panier, elle ressentit immédiatement de l'amour pour lui. Elle et son mari avaient jusque-là été incapables de concevoir un enfant et ce bébé venait éveiller en elle son instinct maternel. Elle le serra contre son cœur et demanda à son mari de l'accepter au sein de leur famille. Probablement à cœur défendant, Pharaon accepta l'enfant qui faisait partie du plan d'Allah Azza wa Jal pour assurer la chute de la maison royale. Loin de l'abandonner, Allah subhanahu wa ta'ala fit de Moussa alayhi salam un fils royal d'Égypte, subhanallah, lui apportant le meilleur soutien de tout le pays. Assia et Pharaon avaient maintenant un fils qui se retrouvait protégé par la personne même qui aurait voulu sa mort si elle l'avait su. Sourate Al-Qasas, versets 8 et 9. C'est ainsi que la famille de Pharaon recueillit cet enfant qui plus tard allait devenir pour eux un ennemi et une source d'affliction. Certes, Pharaon, Aman et leurs troupes étaient d'impénitents pécheurs. La femme de Pharaon dit : Cet enfant sera une consolation pour moi et pour toi. Ne le tue pas. Il pourrait nous être utile ou peut-être le prendrons-nous pour fils. Ils ne pressentaient rien de ce qui allait advenir. C'est la fin de la deuxième partie de l'histoire du prophète Moussa alayhi salam. Nous reprendrons la prochaine fois, Inch'Allah. En attendant, prenez soin de vous les enfants et à très prochainement, Inch'Allah. Assalamu alaikum, jama'a masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da yau, barkanmu da warhaka, kuma barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokacin da zamu gabatar muku da shiri naku, namu, wanda jakadun al'adunmu ne tsantsa muke sa muku a ciki. Don haka masu kallon mu da sauraron mu, sai ku biyo mu sau da ƙafa mu je gaban akwatin talabijin ɗin mu zamna tsaf mu kalli wannan shahararren shirin na al'adunmu na gargajiya, domin an ce gargajiyarmu ita ce mu. Malaman da za su taya ni gabatar muku da wannan shirin a wannan makon ma sun haɗa da taku ta yau da kullum, mai tsara shirin zaure, mai hankurin zama da mutane, Hadiza Hamidin Mangu Sarauniya. Akwai kuma Malama Nadira wadda take tacewa tana gyarawa a yau ita kanta. Sannan kuma akwai yaro mai ɗa'a, Ibrahim Abdu. A ɗaya sharin akwai wanda ya ɗauki hotunan a wannan makon, cewa da cameraman kenan, Bubakar Gwani na Gwanare. Shahararren cameraman ne, ko in ce mai ɗaukan hoto, Bubakar Jibe. A ɗaya sharin wanda ya haɗa mana sauti, shugaban ne Konate. Akwai kuma wadda ta mana sai lakashin na musamman aiki ga mai kare ka, Nafisatu Abubakar. Da ni madugun shirin tare da Hajiya Aminatu Bashir, wadda ita ce za ta haɗa hotunan ta gyara shirin ku kalle shi daren daƙam. Ni kuma madugun shirin ke muku fatan a sha kallo lafiya. Da haka za mu yaye labulen shirin namu na wannan makon tare da Hamma Dabge ɗan Malam a cikin waƙar shi ta wadda ya ma amaryar shi. Ni dai ban na faɗin suna, amma mu kalle ta. Iri ka yawtaray no, a sinda koyne wala nda talaka, han fo sanda borey mante. Ya day no nduɲɲa. Koŋŋa ka kaŋ ka iri m'iri fonay te, iri ma salaŋ kaaru, maaray se maaru, ga may hã da sanni, ay mo ma ni hã da baaru. Zama nduɲɲa iri si duumi. Nduɲɲa iri ka yawtaray no.